gari kaisa thotai mane Khairpur ni je bufang tomo jagao gari gomo chini khumlung ni Kisan Deborma tai oro khumung ni borok kata tongo Moses Deborma tai Onut Deborma bon gari thotai mane horota to thuikeno torma mane tai baki injorungjak horni bisingo obo horni duita tinta ni khobor abo obono jung naijak khaiye gari o mo gari number Hari kata pura, ini hari kapan Oh, bufang ono thotayo bufang kotor nangka khoro baisa